Water Poels has a talk line. Just watch this one. Some riders who are fighting in a fold up Portugal. Opa, que é isto? Que é isto? Que é isto? Bem. Isto não. Não. Isto não. Não. Isto, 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 isto é uma. Deve ter sido uma, qualquer coisa que teria ali da, daquele fecho de trajetórias lá atrás, não é? Rui Costa versus Colors Barreda. Brambilla versus Rovny in the Vuelta, España 2014. Who started pushing and pulling, but Brambilla, of course, was the best, was the one who threw the best punch. Well, it had a big cost, and I'm afraid he's out. Sean, they didn't want him featuring on the results. Yeah.